2025 Biangreithlap ni hnih zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Winter Ball ka si. CNO CNDF nih intelligence training kai dingin sawmnak an tuah. Chinram Falam peng hrambun a simi le Chin Brotherhood chungtel a simi CNO CNDF nih a voikhatnak intelligence training tuah an timh i kai a duhmi paoh zalong tein kai khawh a si tiah CNO CNDF nih April ni 30 ah sawmnak cathanh an chuah. Intelligence training cu May ni hra in 25 tiang ni 15 chung tuah a si lai i kai a duhmi paoh nih May ni khat in ni hra tiang min cazin nan pek khawh tiah CNO CNDF nih an thanhmi ah an langhter. CNO CNDF tel in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih Falam khuapi cu a liamcia 2025 November ni kua in an kah i thla nga tlinmi April ni kua ah tlamtling tein an lak tiah theih a si. CNO CNDF in chimnak nawlngei Salai Chinmi Htut nih cun Falam khuapi lak kahdohnak Operation CB thla nga chungah Chin Brotherhood le ṭangṭi phu in ralkap 89 an nunnak a liam. Cu pinah minung 500 hrawng nih hliamhma an tuar i minung 30 hrawng nih an pumcheu an pek tiah Matupi peng Ngalai khua ah tualchung mi pahnih nih bomb an i lamh sual. Chinram Matupi peng Ngalai khua ah May nikhat zing ah khan tualchung mi pahnih nih leiphummi bomb an i lamh sual tiah theih a si. Bomb aa lamh sualmi tualchung mi pahnih hi Mizoram ramkulh in Ngalai khua i a ummi an inn thianhhlimh dingin an tlun lioah atu bantuk in bomb an i lamh sual hi a si i minung pakhat cu a hliamhma a fak tuk lem lo. A dang minung pakhat tu cu a ke khatlei a bul tiah Matupi Time nih a langhter. Matupi khuapi lak kahdohnak cu Chin Brotherhood CB le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2024 June ni kua in an thawk i June 29 ah a ningpi in an lak. Chinland Defense Force Matupi Brigade 1 nih pehzulh in ukhruainak an kalpi tiah theih a si. Mi National Party nih sac thimnak tuah dingmi ah i tel ve ding in a sok ve. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih thimnak tuah an timhmi ah i tel ve ding in Zomi National Party ZNP nih Union Election Commission UEC sinah April ni 30 ah khan an sok ve tiah State Administration Council sac nih thawng an thanh. Atu bantuk in party an dir khawhnak ding ah Zomi National Party ZNP nih an sokmi cu Union Election Commission UEC nih an tawlrel cuahmah lio a si. April ni 30 tiang ah hin thimnak ah i tel ve ding in party thar a sokmi hi 24 an si. A rak dir ciami party 50 zong nih pehzulh in an dir khawhnak ding ah an sok ve i an dihlak fonh party 74 nih an sok cang tiah State Administration Council sac nih an langhter. Tukum 2025 ah sac ralkap nih thimnak tuah an timhmi ahhin Chinram in New Chinland Congress Party, Zomi National Party le Khumi National Party tiin party pathum nih i tel ve ding in an sok ve tiah theih a si. PDF Asho nih Pazi khua in a chuakmi sac an kah hna i minung pakua an thi. Meithal zungkua le hriamnam dang zeimawzat zong an lak. Magway ramṭhen Ngaphe peng Pazi khua in Natidil vanralvennak sakhan lei ah humhimnak lak ding in a chuakmi sac ralkap thazaang 20 leng cu April ni 30 ah khan CDF Asho nih an kah hna i minung pakua an thih kong le meithal zungkua pinah hriamnam dang zeimawzat zong an lak chih kong Chin Defense Force Asho nih May nikhat ah thawng an thanh. April ni 30 zinglei suimilam 8 tluk ah Natidil i a ummi sac ralkap sakhan an sungh lonak ding ah Ngaphe peng Pazi khua in humhimnak lak ding ah a chuakmi sac ralkap thazaang 20 leng cu lampi ah CDF Asho nih an kah hna i hmunrial ah minung pakua an thi. Cu pinah hliam a tuarmi zong an tam i sac ralkap pawl sinin. meithal zungkua, kuanbawm le hriamnam dang zeimawzat zong an lak chih khawh tiah theih a si. Hmaphe peng Pazi khua phungki sianginn ah hin Division 99 kahpahsa pahnih, pahra, 13 le 14 tiin sac ralkap thazaang 130 hrawng nih umhmun an khuar i tualchung mi hna inn pawl zong an bauhpiak hna pinah an thilri pawl zong an firpiak lengmang hna tiah Chin Defense Force Asho nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Peng ah sac nih bomb an thlak i ngakchia tal in nu pali an nunnak an liam. Magway ramṭhen Saw peng Angiatakin khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in tualchung mi pali an nunnak a liam tiah Yonghmunram thawnglaknak hrampi nih an chim. May ni khat zing suimilam pahra le cheu tluk ah kaphnih kar kahdohnak a um lonak hmun Saw peng Angiakatin khua sianginn pawng ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in fang 250 bomb lunghnih an thlak i sualnak ngei lo tualchungmi nu pali an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih atu bantuk in bomb an thlakmi ruangah kum 65 nu pakhat, kum 52 nu pakhat le kum 38 nu pakhat cu hmakhatte ah an nunnak a liam i kum riat ngakchia nu pakhat zong aa neihnak siikhan i an kalpi lio ah a nunnak a liam ve. Cun sianginn tal in minung umnak inn panga zong aa rawk tiah Yonghmaram hrambunh thonglaknak hrampi nih cun an chim. Chungah Karenni ramkulh chung lawngah sac 3760 an thi. Tualchung hriamtlai in ralkap 74 nih an nunnak an pek ve. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu kum li leng chungah Karenni ramkulh chung hmunkip ah kahdohnak voi 1323 a chuak i sac ralkap lei in minung 3760 an thi. Karenni dohthlennak hriamtlai phu in ralkap 740 nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve tiah Progressive Karenni People Front PKPF nih May nikhat ah an thanh. A liamcia 2021 February nikhat in 2025 April ni 30 tiang ah sac ralkap kut in tualchungmi 565 le ralhrialmi tualchungmi 177 tiin an dihlak fonh minung 742 an nunnak a liam. Kum li leng chungah hin sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi 1874 an tuah i minung umnak inn 3000 leng, biaknak lei in 57, sianginn 29 le sizung siikhan 17 zong an rawk. Cu pinah phungning loin minung 160 leng zong an tlaih hna tiah PKPF nih an langhter. Hi kum li chungah hin Karenni ramkulh chung hmunkip ah kahdohnak voi 1323 a chuak i sac ralkap lei in minung 3760 an thi. Karenni dohthlennak hriamtlai phu in ralkap 740 nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve. Cun kahdohnak caan chungah sac ralkap raltuknak vanlawng pathum zong tualchung hriamtlai phu hna nih an hrawh khawh i sac ralkap mawṭaw 68 zong an hrawh khawh tiah Progressive Karenni People Front PKPF nih an thanhmi ah an langhter chih. KIA nih an lakmi Namphaka khua ah sac he kahdaihnak a tuahtu MNDAA ralkap pawl an lut. Kachin ralkap KIA nih kahdoh in an lakmi Shan ramkulh chaklei Kukhain peng Namphaka khua ah sac ralkap he kahdaihnak minsen a thumi Kokang ralkap MNDAA pawl cu April ni 30 ah khan an luh kong KIA hruainak tang i a ummi Namphaka tualchung hriamtlai phu GMH ralkap pakhat nih May nikhat ah a chim. A luancia April 28 zing ah Muse peng meng 150 hmun in a rak ṭummi MNDAA ralkap 200 leng cu Naung khua ah zan hnih an riak i cu hnu April ni 30 zanlei suimilam 2 tluk ah khan Namphaka khua ah an lut ṭhan i number 3 sang le number 4 sang ah an riak tiah theih a si. Naung khua ah an riakmi MNDAA ralkap pawl hi ṭangṭi phu kan rak si bal ruangah kan buai hnawh hna lo. May ni khat zing suimilam 9 tluk ah khan Kukhan khuapi lei ah lampi zawh in an kal tiah KIA hruainak tang i a ummi Namphaka tualchung hriamtlai phu GMH ralkap pakhat nih cun Kachin hrambunh KSS media ah a chim. A luancia mah ning ah zongah khan Piankhan khuapawng i a ummi sui cawknak hmun ah rianṭuanmi Taluk rammi pawl cu KIA sungtel hna le tualchungmi nih ngol ding in an va chimh hna. Ṭha tein an chimh ko hna nain Taluk rammi rianṭuan pawl nih an ngol duh lo ruangah an kut an thlak hna. Curuangah MNDAA ralkap pawl nih an rat hnawh hna i meithal in an kah hna caah KIA ralkap pakhat, tualchung hriamtlai phu GMH ralkap pakhat le tualchungmi pathum tiin an dihlak minung panga an nunnak a liam. Cu pinah KIA ralkap pakhat le tualchungmi paruk tiin an dihlak fonh minung pasarih nih hliamhma an tuar. Hi kong ah MNDAA lei nih ṭuanvo an lakmi zeihmanh a um rih lo i ṭuanvo an laknak lai KIA lei nih kan tawlrel lai tiin an chim, tiah Kachin ram hrambunh media cheukhat nih an langhter. A liamcia 2024 kum zongah khan Chin ramkulh chaklei hrambunh KIA Southern Command Headquarter tang i a ummi Brigade 10 le Brigade 6 hmunram chung um KIA ralkap sakhan cheukhat le KIO rithaisii dohnak zung cu Kokang ralkap MNDAA nih an hrawhpiak hna i an ṭhawl hna tiah theih a si. Bhamo khuapi la kahdohnak pehzulh in a fak i khuapi chung hmunhma tam deuh cu KIA nih an humhak cang. Kachin ramkulh Bhamo khuapi ah KIA ṭangṭi phu hna le sac ralkap kar ah pehzulh in kahdohnak fak i khuapi chung hmunhma tam deuh cu KIA le ṭangṭi phu hna nih an humhak khawh cang tiah KIA thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia April 25 in Number 21 Operation Command Headquarter Sakakha 21 tal in Bhamo khuapi ah a tangmi sac ralkap sakhan dihlak cu KIA le ṭangṭi phu hna nih an kah i Sakakha 21 outpost sakhan tal in sac ralkap umhmun khuarnak hmunhma tam ngai an lak khawh cang. Kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak tiah theih a si. Pinah mi nikhat zing zongah Phakan peng Lawa khuapawng ah kahdohnak a fak. Atu bantuk in Kachin ramkulh i kahdohnak a fah ruangah sac ralkap nih cunglei le hriamngan kahdohnak zong duhpaoh in an tuah tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. A liamcia 2024 December nili thawk in KIA le ṭangṭi phu hna nih Bhamo khuapi la kahdohnak an thawk i thla chung tluk a rau cang. Hi kahdohnak caan chungah hin Bhamo khuapi um sac ralkap tank battalion tal in sakhan tam ngai zong KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak khawh cang i pehzulh in kahdohnak a fak tiah Yangon ah meiseh in aircon an hman ruangah chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam. Yangon ramṭhen Sanchang peng ah meiseh generator in aircon an hman ruangah chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam i an ruak an nam hnu lawngah pawngkam nih an theih kong Yangon khuapi hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. May nikhat zing ah Sanchang peng Shwelang lam i a ummi number 44 tlakrawh in a dot linak ah pawngkam mi nih a thunammi rim an theih caah palik sinah theihternak an tuah i inn cu an bauh. Innkhan chungah cun chungkhar khat khuasa minung pali an ruak in an hmuh hna tiah theih si. An innkhan hnulei ah meiseh generator a rak i hung. Innka thlalaawng an hranh dih i meiseh in aircon hman buin an ih ruangah carbon monoxide sivai ṭhalo an i dawp sual caah a si tiin meithat zung le mi bawmchantu hna nih an chim. Nunnak liammi hna hi kum 30 pa pakhat, a nupi kum 25, an fa kum 8 hrawng le kum 16 nu pakhat tiin an dihlak fonh minung pali an si. An zuatmi an uico pakhat zong a thi tiah Yangon khuapi hrambunh thawngzamhnak nih cun an langhter. Nunnak liammi hna cu a rak i ṭhialkami mithar an si i an chungkhar hna zong an theih rih hna lo caah hlathlainak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. April thla chungah sac kut in tualchungmi 96 an nunnak an liam. 2025 April thla chung lawngah khan Myanmar ram hmunkip ah sac ralkap kut in tualchungmi 96 an nunnak a liam tiah ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih May nikhat ah thawng an thanh. A luancia April nikhat in ni 30 tiang thlakhat chung lawng ah sac ralkap kut in Myanmar ram hmunkip ah tualchungmi nu 48 le pa 48 tiin an dihlak fonh minung 96 an nunnak a liam. Cu chungah kum 18 tang ngakchia 21 zong an i tel. Nunnak liammi hna hi an min cazin he kan fehter khawh hna. Nunnak liammi minung 96 chungah hin sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah a thimi zong an i tel i minung 72 an si. Sac ralkap kut in nunnak liammi an tam biknak hmun cu Sagaing ramṭhen ah a si i minung 37 an si. Pahnihnak cu Mandalay ramṭhen ah a si i minung 12 an si tiah AAPP nih an langhter. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak 2021 February nikhat in 2025 April ni 30 tiang ah sac ralkap le an kuttang pawl nih thahnawnnak an tuahmi ruangah democracy lei a cawlcangmi hna tel in tualchungmi 6589 an nunnak a liam cang tiah ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih thawng an thanhmi ah an langhter. Sagaing Sianghleiruun ah umhmun khuarmi sac an kah hna i minung 10 leng an thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Sianghleiruun chungah umhmun khuar in tualchungmi hna sinah ngunkhuai a khawltu sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung 10 nak tlawm lo an thih kong Eagle Brothers Force nih May nikhat an thanh. April 29 zanlei suimilam 5:20 tluk ah Sagaing peng Sagaing Sianghleiruun chungah umhmun khuar in lamcung i aa chawkmi tualchungmi hna tlaihkhihnak in tangka a haltu hna sac ralkap pawl le Sagaing Kantalu to Chegei ah umhmun khuar in tualchungmi hna tlaihkhih in tangka a haltu hna sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu hna le tangti phu hna nih voikhat ah luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 10 nak tlawm lo an thi i a dang hliamtuarmi zong an tam ngai. A thimi ruak le hliam a tuarmi pawl cu an rak lak hna lioah sac ralkap nih a kiangkap ah duhpaoh in hriamngan le hriamhme an kah caah tualchungmi ta a simi leikuang ah tla in puahkehnak a chuak. Cu kahdohnak cu Eagle Brother Force le Sagaing PDF ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si tiah tualchung hriamtlai phu Eagle Brothers Force nih an thanhmi ah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuah piak cio ding in kan in sawm hna.